Os menun apodekes ta idea ten peripusios methodon, kai tinatropon genoitan he theoria periauton, hodoi kai hraista, et ide peridiairesios, tinatropon endecetai metiusi lambanen cresimos, kai dioti to dichotomeen, teimen adunaton, teidekenon, eretai. Dioris menon de tuton, peritone prexes legomen, arkenteende poie samenoi. Ton usion, hosai pysesun stasi, taas men legomen agenetus, kai aptartus enai ton hapantaiona, taas demetekhen genesios kai ptoras. Symbebe kede perimenekenas, timias usas kai teas, elatus hemin huparken teorias, kai garex hon antiskepsaito periauton, kai perihone denai potumen, pantelosestin oligata panera kataten aisteesin. Perideton ptarton pton tekais doion, euporumen malon prosten gnosin, diatosuntropon. Pollagar perihekaston genos laboitisan ton huparkonton, bulomenos diaponeen hikanos. Ekede katara karin, ton mengar kai kata mikron praptometa, homos diatenti mioteta tu gnorisden, hedion hetaparchemin hapanta. Hosper kaiton eromenon totukon kai mikron morion katiden, hedion estin polla hetera kai megala diakribea siden. Tade diotomalon kai pleognorisden auton, lambaneten tes epistemes huperokhen, et ide diato plesiaitera hemonenai kai tes pusios oikeotera, anticatalatte taiti prosten peritatea philosophian. Epede priekenon dieltomen legontes to painomenon hemin, loipon perites sdoikes pusios epen, medan paralipontas es dunamin meta timotoron, mete timiotoron. Kaigarentois meke charismenois auton prostenais thesin, kataten theorian homos hedemiurgesas apussis, ame canus hedonas parece, tois dunamenois tas aitias gnorisden, kai puse philosopois. Kaigarane paralogon kai atopon, etas mene conas auton theoruntes kairomen hotiten demiurgesas anteknen sun theorumen, hoionten graphikeen eten plastikeen. Auton de ton pusesunus toton, me malon agapoimeen ten theorian, dynamenoige tas aitias katoran. Dio de medus krainen paidikos ten periton atimoterons doion episkepsin, en pasigartois pusikois enestiti taumaston. Kai kataper Herakletos legetai prostus xenus epen, tus bulomenus entukhen autoi, hoepede prosiontes edonauton tromonon prostoi pnoi estesan, ekelvogar autus esienai taruntas, enaigar kaientauta teus. Huto kai prostens detesin prihekastu tons doion, prosienai de meduso pumnon, hosen hapasin ontostinus pusiku kai kalu. Togar met kontos al henekatinos tois des pusios ergois esti kai malista, hudeneka sunesteken gegonetelus tentu kalu koran elepen. Detisten periton allons doion teorian atimonenainen omike, ton auton tropon oistai kre kai perihautu. Ukestigar anu pollesdus kereas ideen ex hon sunesteke toton anthropon genos, huion haima, sarkes, osta, plebes kai tatoi auta moria. Homoios te denomisden ton peri hotinosun ton morion ton skeuon dialegomenon, me perites hules poies taiteen mnemeen, medet autes karin, alla tes holes morpes, hoion kai perioikias, alla me plinton, kai pelu, kai xulon, kaiton peripusios perites syntesios, kai tes holes usias,
alla me perituton, hames baine coris domina pote tes usia sauton.